Saib na, hnub no peb tuaj ua si, muag khaub ncaws tau peb hnub no ces hnub no peb tuaj ncig ua si na. Tam sim no nyob ntawm lub qab tsuas thoo na, qab tsuas thoo ntawm Xais Xus Npus na. Tim no na, lub qab tsuas thoo nyob rau sab tim no na, peb yuav coj nej mus saib seb lub qab tsuas thoo no nws zoo li cas na. Neeg nyiam nyiam tuaj ua si ces lub qab tsuas ntawm no xwb na, lub no thiaj yog lub uas zoo nkauj tshaj plaws rau cov neeg tuaj ua si na. Cov neeg ces tuaj ua si du lug li qhov nej pom no, zoo nkauj mus no na, qhov lawv tos lawv pheej nyiam nyiam tuaj ua si na. Thaj tom no nws zoo li no, teb lub tom no na, ho qhov neeg nyiam nyiam pes nkag qhov tsua, lub qhov tsua nyob pem no na. Coj nej mus saib lub qhov tsua pem no seb nws ho zoo li cas na. Nws khoob li no, nws ua ib theem ib theem na, zoo nkaus li cov liaj na, ua ib txoj kev du lug li no. Cov neeg kuj mus mus kev du lug lug li no na. Zoo li no, tej no ces nws khoob, tej lub qhov no dub nciab no rau puag hauv ne, qhov no hauv ntxim yuav pais tau thiab, neeg pais pais no hauv thiab, tej zaum pais laib hauv thiab na, tab sis yus tsis tau tuaj dua li. Kev kuj du lug li no hauv thiab. Pais saib saum no na. No ces kev pais li no. No yog poj niam thiab kuv tus me tub na. Kuj tuaj pais no. Qab tsuas zoo no, zoo nkauj tas tas. No yog ib qho chaw uas lawv teem hawm los yog lawv ua phi thi na. Qhov no ces nws ua tej theem tej theem ntsuab xiab li no, zoo nkaus ib hawb liaj na qhov no. Zoo nkauj li no na. No ces yog ntuj los nag ces nws yuav tsum muaj dej ntws raws cov no na. Nws teev tej paj tej paj dej li qhov nej pom no thiab na. Qhov no yog nws teev dej na, teev tej paj tej paj dej li no, nws ua nkaus tej hawb tej hawb liaj li no na. Pem no na. Tsis paub, tsis tau tuaj dua. Thawj zaug uas tau tuaj ntawm lub qab tsuas yog thawj zaug zaum no xwb na. Pais no puag pem no, no ces tsaus nti no rau tod xwb na. Pem no los kuj tsaus nti li no, qab tsuas zoo no na. Zoo nkauj kawg li na, yog leej twg tsis tau tuaj no kuj hais tuaj na. No pem tej zaum kuj yuav pais tau thiab rau qhov tias kev du lug no puag pem na. Qhov no pem, qhov no pem khoob lub qhov loj ntawm no, qhov pem no rau tod na, khoob lub qhov no rau tod sub na. Tsis tau pais ces tsis paub na, tuaj txog qhov no xwb. Es sawv daws kuj saib raws li qhov peb pom pom no thiab xwb, rau qhov tias yus los kuj tsis tau tuaj dua, tuaj thawj zaug zaum no thiab xwb. Qhov no pem tej zaum muaj kev pais rau qhov tias neeg pais tsuj txoj kev du lug qhov no pem na. Lawv pheej tuaj khawb khawb thiab no ua tsi ne yom. Tuaj khawb khawb tej no, lawv pheej tuaj khawb khawb thiab na. Yog lawv tuaj khawb tsis no kuj tsis paub thiab, lawv kuj khawb khawb tej no na, qhov no yog lawv khawb na. Cov av ntws ntws tshuab pawg siab siab ntau ntau no yog lawv khawb xwb na, tsis paub tias xyov lawv khawb dab tsi. Lawv khawb tshuab pawg li no na. Lawv ho khawb ib pawg tim no thiab na. Ib pawg no qhov nej pom ci ci qhov no, qhov no lawv khawb ib pawg no thiab. Qhov no yog lawv khawb nkaus xwb na, cov av ntawm no na. Los rau sab pem no nws kuj ua tej hawb tej hawb liaj rau puag pem no thiab na. Cov no ces nws ua tej hawb tej hawb no rau puag pem qhov qis qis puag pem no na, ua tej hawb tej hawb li qhov no. Tej hawb tej hawb li no. Peb ho saib sab tom no seb los mus rau sab nraum no na. Qhov no yog tig sab nraum cooj qoj sab nraud na. Ci ci li qhov nej pom no na, sab nraum no ces tshav ntuj kub kub nws kuj ci ci li no. Kuj zoo nkauj kawg nkaus li na, rau qhov tias qhov no yog ib qho chaw ua si rau cov neeg thiab yog qhov chaw zoo nkauj no. Zoo nkauj npaum li no na. Peb mam li mus saib dua rau qhov tshiab na, tseem muaj tej qho uas zoo nkauj kawg thiab. Peb qhov no peb saib no xwb, peb mam mus saib rau qhov tshiab na. Lub qhov tsua los nkag lub no na. Tab tom muaj ib pab hluas nkauj hluas nraug tab tom nkag no tod na. Lub no yog lub qhov tsua loj uas lawv tias tob tshaj plaws na. Tab tom nkag zoo li no. Lub no ces tsis paub, lub no nkag mus tsis paub kawg lub no na. Tej rau qhov tias nws mus tob heev rau puag tod, mus txog puag tod ces khoob loj heev na lub qhov tsua no na. Tab sis mas no lawv hais xwb na, tsis tau nkag dua ces tsis paub tias tod yuav khoob loj npaum li cas na. Ces muaj cov hluas nkauj hluas nraug tab tom pib nkag los ua li qhov nej pom ntawm no ne. Teeb ci zaum li no rau puag tod lawm na. No yog ib lub qhov tsua uas loj thiab siab kawg thiab na. Lub qhov tsua No yog lub qhov tsua mus tob tob rau puag tod na, khoob loj heev na. Nws nkag ze li no rau puag tod na. Txias mas. Nkag ze li no na. Txoj ncauj ke tuaj yog tuaj nram cov pob zeb no nti tag nrho na. Cov pob zeb no nti lawm koj nyob sab nraud saib tsis paub na. Saib ces koj saib zoo nkaus tsis pom, zoo nkaus pom ces pom lub pas tab uas kuv coj nej mus saib os, ua ib theem ib theem zoo nkaus cov zes liaj tod xwb na. Ho lub no ces nti tas tsis pom na. Taug lawm cov kev tuaj thiaj pom xwb na. Thawj zaug uas yus tau tuaj, thawj zaug tau tuaj cov no, lub qhov tsua no thiaj pom lawm tias lub qhov tsua no nws kuj yog lub qhov tsua loj kawg nkaus li thiab na. Loj kawg nkaus. Saib na, tso kuv tus tub mus na, kuv tus tub tab tom taug taug kev li no na. Kev no mus rau nws niam, coj me nyuam tuaj, coj poj niam thiab coj me nyuam tuaj ua si na. Coj me nyuam thiab coj poj niam nkawd tuaj ncig ua si li no, saib hauv cov qhov tsua no na. Zoo li no na, qhov tsua loj kawg nkaus li na. Tsaus ntuj nti lawm xwb no puag tod na. Peb tuaj tom no tuaj na, txoj kev tuaj sab tom no tuaj. Lawv kuj tuaj ua si raws li qhov nej pom no na. Cov neeg tuaj ua si hauv cov tsev no na, txawb pawg lug li no. Cov neeg kuj nyiam tuaj ua si kawg nkaus li na, yog ib qhov chaw zoo nkauj thiab ces lawv kuj yog nyiam tuaj ua si, yog ib qhov chaw thoob thiauj nyob rau ntawm tej roob zeb roob tsuas zoo nkauj li qhov nej pom no na. Qhov kev nkhaus kiag lawm no rau sab pem mus tshwm rau pem Looj Ceeb na, txoj kev no tshwm rau sab Looj Ceeb na. Mus qhov no tshwm rau sab pem, sab pem muaj cov liaj ntau ntau nyob rau sab pem thiab na. Qhov puag saum qhov uas nej pom qhov huab ntsuab ntsuab saum no yog puag saum lub roob Pus Ntiab na. Qhov nej pom qhov huab ntsuab ntsuab saum no yog saum lub roob Pus Ntiab. Ntawm no yog ib qhov chaw ua si, tus dej ntawm no na, dej Nab Cab, yog tus tshwm rau nram Xais Xis Npus ntawd. Koj sawv daws tuaj roob zeb roob tsuas tas li qhov nej pom no na. Saib na, cov no tab tom tuaj ib pab ua si, tab tom tuaj txog ntawd thiab na, tab tom taug kev tuaj txog ntawm qhov no thiab. Tom lub tsheb tom no, lawv tab tom taug kev tuaj txog tom no thiab ces peb tab tom ncig ua si na. Qhov no yog ib qhov chaw ua si uas cov neeg nyiam tuaj tshaj plaws na. Cov tsev txawb pawg lug li qhov nej pom ntawm no, yog hais tias leej twg xav tuaj no los kuj ho tuaj tau na. Nyob rau hauv Xais Xus Npus hauv no na. Nws kuj yog ib qhov chaw uas zoo nkauj kawg los nyuam qhuav pawj los tau tsis ntev no thiab. Thawj zaug uas tau tuaj ncig qhov no, coj poj niam me nyuam tuaj ncig. Cov no kuj yog ib co tuaj ncig ua si thiab na. Tuaj ncig no. Puag tim no, tim cov roob tsuas li nej pom tim no yog tim qhov ncauj ke peb tuaj na. Lawv kuj ua kev zoo li qhov no na, lawv pub pob zeb tib si na. Tsheb cav tuaj nres pawg lug li qhov nej pom no. Cov no kuj yog cov tuaj npaj ua si thiab. Lawv kuj nqis mus kov dej li qhov nej pom no. Ho nram no cov tsev no ces cov neeg kuj tuaj zaum hauv cov tsev no noj khoom los yog haus dej haus cawv haus npias li qhov nej pom no na. Cov neeg kuj tuaj zaum li no rau puag nram tej no. Cov tsev sab nram uas sib sib caum rau cov sib cav nej pom no, cov no ces cov neeg zaum txhua lawm na. Ces ho lawv qhov chaw tam yog nyob rau lub tsev sab tim lawv kab daim ntaub xiav xiav sab tim no na. Sab tim no yog qhov chaw lawv tuav qab tuab ntoo los yog tias tuav ub tuav no nyob rau sab tim no. Ces nyob rau sab tim li no. Coj nej nqis kiag mus saib hauv seb zoo cas na. Coj nej mus saib tias lawv kuv tus choj hla sab tid. Tus choj lawv tuam hla mus rau sab tid yog ntawm tus choj lawv tuav tus xyoo ob tug hluas nkauj tab tom taug taug los no na. Tus choj no yog tus lawv tuam hla mus rau sab tid, ob tug hluas nkauj no tab tom taug kev hla sab tid los na. Dai no sab tid lawm. Cov yawg me nyuam tub khi dwb no mus kov dej li qhov nej pom no na. Khi dwb ces tab tom mus kov dej kiag. Cov dej no txias txias na, cov dej no na, txias txias thiab no no na, tab tom tuaj mus kov dej kiag no. Ces dej tas tas thiab tab sis nyiam dej tas tas li na. Khi dwb na.